Masih di Habar Prima, pagelaran Festival Pesona Budaya Borneo kedua tahun 2018 mendapat tanggapan dari berbagai tamu undangan matan luar daerah nang turut hadir dalam event ini. Kegiatan ini merupakan suatu kebanggaan bagi seluruh warga Dayak karena merupakan salah satu kegiatan yang dapat mengundang wisatawan dari luar untuk datang ke Kalimantan wan menyaksikan berbagai keanekaragaman budaya wan kearifan lokal nang dimiliki warga Kalimantan. Pagelaran Festival Pesona Budaya Borneo kedua tahun 2018 mendapat tanggapan dari berbagai tamu undangan matan luar daerah nang turut hadir dalam event ini. Salah satunya Ketua Umum Dewan Adat Dayak Provinsi Kalimantan Timur, Udin Hianggio. Wayah ditakoni Prima TV baisukan Sabtu 11 Agustus 2018 mamadahakan, kegiatan ini merupakan suatu kebanggaan bagi seluruh warga Dayak karena merupakan salah satu kegiatan yang dapat mengundang wisatawan dari luar daerah untuk datang ke Kalimantan wan menyaksikan berbagai keanekaragaman budaya wan kearifan lokal nang dimiliki warga Kalimantan. Dengan digelarnya festival ini, ujar Udin Hianggio, dunia luar bisa melihat banua Kalimantan jua penuh dengan budaya-budaya nang sangat unik, nang dapat mengembangkan daerahnya masing-masing. Menurut Udin Hianggio, kegiatan festival budaya kedua ini di Banjarmasin, Kalimantan Selatan, menjadi daya tarik bagi wisatawan luar untuk turut ikut andil mensukseskan kegiatan festival ini. Udin Hianggio berharap dengan keberagaman budaya di Kalimantan ini dapat bersama-sama menyerukan keberagaman tersebut menjadi etnis nang berbudaya wan beragama. Saya adalah Ketua Dewan Adat Provinsi Kalimantan Timur. Melihat acara yang sedang berjalan ini, ini suatu kebanggaan bagi warga Kalimantan pada umumnya, karena ini adalah salah satu untuk mengundang wisatawan dari luar agar supaya bisa lebih dekat mengenal budaya kita yang ada di Kalimantan ini. Dengan adanya acara ini, dunia luar bisa melihat bahwa Kalimantan juga penuh dengan budaya-budaya yang sangat unik yang bisa mengembangkan daerahnya masing-masing. Nah, Pekan Budaya ini adalah yang kedua. Yang pertama kita lakukan yaitu di Jakarta. Itu juga banyak mengundang wisata-wisata yang datang. Dan alhamdulillah, ini kali juga kelihatannya semua DAD se-Kalimantan juga bisa hadir. Dan pada umumnya wisatawan juga dari luar dan menteri juga ada yang hadir pada saat ini.